Sidna Ɛisa yesgenfa ijjen unecruf. Deg ijjen nnhar xmi yesselmad iwdan, qqimen dinni rebɛaḍ zi lḥizb n Ifarisiyen d imselmaden n ccariɛa n Wudayen. Usin-d zi marra ledcur n Lǧalil d Yahudiya d Lquds. Dinni jjehd n Sidi Ṛebbi yesgenfa imehrac. Usin-d ca n iwdan isin ijjen waryaz di tasut-nnes. Mmuten-as iḍarren. Xzaren mamec ɣa ggen ad t-ssidfen, ad t-ssarsen zdat-s. Wami war zmiren ad t-ssidfen mi zi din aṭas n lɣaci. Gaɛden zzay-s ɣer tzeqqa. Qerɛen ijjen wemcan di ssqef. Ssehwan-t di tasut-nnes ɣer waḍ zdat i Ɛisa. Wami yeẓra liman-nsen, yenna-s i unecruf: "Ay aryaz, ttwaɣfarent-ac lmuɛṣiyat i teggid." Bdan imselmaden n ccariɛa d lḥizb n Ifarisiyen qqaren di nnefs-nsen: "Min yeɛna wanita yettarra ixef-nnes d Ṛebbi? Ur izemmren ad iɣfer lmuɛṣiyat ɣir Ṛebbi weḥd-s." Yessen Ɛisa di min tfekkaren. Yenna-asen: "Mimi tfekkarem ammu deg wul-nwem? Min isehlen aṭas ad t-yini i bnadem: Ttwaɣfarent lmuɛṣiyat i teggid, niɣ ad s-yini: Kker tuyur-d? Rxu ad tessnem belli Mmi-s n bnadem ɣas ssulṭa ɣef tmurt ḥima ad iɣfar lmuɛṣiyat." Uca yenna i unecruf-nni: "Ad ac-iniɣ, kker, isi tasut-nnec, ruḥ ɣer taddart-nnec." Rxed-nni-t yekker zdat-sen, yisi min tuɣa xaf iẓẓer, iruḥ iruḥ, iḥemmed Ṛebbi. Marra dehcen di manaya, ḥemden Ṛebbi, gguden aṭas, nnan: "Nnhar-a neẓra leɛjayeb."